Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang Jrai New Free kiăng pơdah tơlơi yăl dleh ruă ruê kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta grăp hrơi mông grăp hrơi ƀlĕ kơ ană ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi pơhing ră anai ta ƀuh tơlơi hlơr hip mơtam yơh kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta mă mơ̆ng tơlơi ñu mă phat kơđi kơ ayŏng adơi ƀuôn sang lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Yua anŭn dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ră anai tơlơi pơhing djăp anih djăp thông tin công chúng hơnai čar tač rơngiao toàn cầu ih tơlơi pơhing. Tui ih ƀuh ră anai anŭn ih phrâo bưp laih mơ̆ng kơ đài Á Châu Tự Do tơlơi ruă ruê kơ tơlơi truyền thông ƀôdah hệ thống kơ tơlơi kơnuk kơna. Ñu čŏt ană plơi pla ta tơlơi ñu phat kơđi laih dơ̆ng ñu wê ană ƀuôn sang ta tơlơi đaŏ plơi anai plơi adih hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh. Snăn jing hrơi anŭn jing phung đài Á Châu Tự Do ñu gơ̆ hrơi kơkâo ñu kơña. Kơ tình hình kơ hrơi 16 blan 1 thŭn 2024 anai, tơlơi răm kra kơđi ti ñu đuaĭ quân phố 11, laih anŭn Ea Tam thành phố Buôn Ma Thuột. Snăn ih ƀuh kâo ñu laĭ dơ̆ng ih thâo mơ̆ hĕ tơlơi arăng kra kơđi ti Dak Lak hĕ. Kâo laĭ ơ thâo mơ̆ hrơi, mlan, ƀiă dah anŭn địa điểm ƀu thâo ôh. Anŭn ñu gửi ih tơ kâo ñu laĭ anŭn quân phố ñu laĭ 11, laih anŭn Ea Tam thành phố Buôn Ma Thuột. Hlăm anŭn ñu laĭ anŭn theo bộ luật ñu laĭ anŭn Việt Nam ñu ký laih. Hlăm 2018, ƀiă dah ñu ăt sĭ sĭ ñu pia anŭn xử kơ kiểu lưu động ñu pia là ñu soh nạp quốc tế. Ƀiă dah ñu kơña anai thâo mơ̆ hrơi anai, ih mâo liên hệ mơ̆ hlăm điều tra Việt Nam hĕ. Kơ tơlơi ñu čŏt mơ̆ hĕ. Êlan klông hĕ. Anŭn kâo laĭ ƀu thâo ôh jing. Tơlơi kơƀah. Anŭn tơlơi kơƀah anŭn jing ayŏng adơi mâo cung cấp thông tin ôh. Kơ adơi. Anŭn adơi ngă YouTube anai kâo mĭn anŭn đó là một phần Yuăn pia. Phần quan trọng. Kâo čang brơi čih čang adơi lên tiếng. Ƀơi Việt Nam tĭng sĕ mơ̆. Lĕ ƀơi Thái Lan sĕ mơ̆, ƀơi Mi sĕ mơ̆. Dơ̆ng tôm phung đài Á Châu Tự Do anai jing ñu ih ƀuh adơi yăm nơ̆ng adơi thâo adơi ƀuh. Tui si kâo ƀuh ñu ih ƀuh anŭn si ngă. Ñu laĭ kơnuk kơna ñu laĭ ƀuh kơ tơlơi ih ƀuh adơi mơ̆ lĕ mơ̆. Kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ anŭn tơlơi khủng bố. Anŭn kâo wĭt lač snei kâo laĭ. Tui si kâo ƀuh anŭn mâo mâo tơlơi khủng bố ôh, yua dah êlâo kơ ñu nao mơnah ti dua sa anŭn jing ñu ngă video lĕ iâu mthưr pô mtô, lĕ khua pô mtô. Laih anŭn kơ ñu pia anŭn quốc tế. Laih anŭn ru ñu. Anŭn, laih khua pô mtô, pô mtô ru wơr lač ti ñu. Anŭn kâo ƀuh anŭn sa tơlơi anŭn sĕ či ñu ƀu công khai Yuăn pia. Mâo mâo sa một dấu hiệu Yuăn pia, không có một dấu hiệu ñu pia anŭn, pia khủng bố ôh. Sĕ đĭ pia mĭt pi pirate ôh. Lĕ tui tal dua lŏ, truh kơ ưm si ngă, truh kơ ưm ñu đuaĭ nao sĕ či hlăm đăm keo. Laih anŭn hlăm cà phê si ngă. Công an anŭn ñu ngă bộ đội yơh, công an yơh, cơ động yơh, lĕ ƀuôn sang yơh, djă kê, djă huê anŭn. Tiểu biên, tiểu čăm, tiểu ƀuh ƀiă rah, ta klang ñu mơ̆. Snăn kâo ƀuh anŭn tui ta anŭn khủng bố anŭn ñu chống trả quyết liệt. Ñu ăt ñu mă arăng djai ñu mơ̆ ñu ngă. Ñu quyết liệt yơh. Kơt ñu brơi arăng mă ñu. Anŭn, snăn tơ ƀuh anŭn kâo ƀuh một dấu hiệu ñu pia anŭn đa nghi, đa đúng đắn. Kơ ñu khủng bố, yua dah ñu pia tức nước vỡ bờ. Lĕ Yuăn ñu pia. Tal dua ñu pia anŭn sự phản kháng. Ngă. Anŭn kơ sự phản kháng anŭn tơlơi đe ñu blang si kâo ƀu thâo ôh Yuăn phản kháng sĕ si adơi. Arăng ngă adơi báo thù yơh. Adơi anai thù thế. Anŭn, kơ yua dah kơ kơnuk kơna cộng sản anai ñu ti, ñu pia anŭn, ñu thuộc về chế độ bảo thủ ñu, bảo thủ ñu pia anŭn yăm anai ñu ngă ƀu djơ̆ ôh ñu djơ̆ čih. Anŭn anai hĭn sĕ si arăng pia anăk Dega adơi anŭn hrơi anai, truh kơ 10 hrơi kơnăp, truh kơ hrơi 16 mlan 1, truh kơ hrơi 26 mlan jih mlan 1 anai kơ. Hrơi ĕk lĕ phat kơđi. Snăn či čang ayŏng adơi dŏ tơ anăp mơta phung kơnuk kơna cộng sản si ngă, gơ̆ ñăn tơlơi soh či yơh. Tơlơi anŭn kâo thâo mă kâo pô. Dŏ ti ủy ban xã, mơ̆ dah dŏ ti, ñu phát động quần chúng ti ƀuôn sang či ngă. Ñu brơi đăk đăk hră mơtam brơi tơ lĕ hmư̆ asăp ñu tăm. Tơ brơi lĕ ƀuh brơi lĕ hmư̆ asăp ñu, tơlơi anŭn kâo chấp nhận hmư̆ asăp ñu djơ̆. Với sĕ si tơ dah phung anai hŏ. Đăk tình thế ñu tơ anŏ ih ngê, anŏ čar ih ngê, čar Mi dih. Ñu ƀu ñăn ôh. Mơ̆ dah čar Thái Lan ñu ƀu ñăn ôh. Ƀu ñăn ôh. Anŭn, či hương thê laih tơ ƀuh. Yua laih kâo pah pah ih dơ̆ng. Tơ bơni kơ abih bang ih hmư̆ laih kơ tơlơi tơ kơnai ruin tơ kâo ƀuh kâo pô ih tŭ sơkơ̆ kâo thâo. Yua kơ tơlơi ñu ép đường cùng lĕ ñu taih ih ƀu dưi, ih ƀu dưi khai dah. Tăp năng ñu mă ih jĕ trăng. Ñu brơi ih kĭ lŏ. Laih dơ̆ng biên bản ñu tŭ čih ñu pô, ñu răk ñu lĕ ta ñăn yơh. Thậm chí ayŏng adơi ta ƀu hmâo ñăn ôh. Laih tơdah ñu ih ƀu hmâo ñăn ñu có tội đánh chừa đấy có tội. Ƀu yơh. Lĕ abih bang bruă ñu ngă lĕ hiư̆m pă, tơm yang ayŏng adơi ta lu mă ih dŏ hlâo 2022, 2002 dih. 2002 dih anăm brơi anăm hmâo tơm pluh čô ƀơi kĭ yơh trăng đôč. Gĭt anŭn čơ kĭ tơ hmâo, rŭ kŏ kĭ yơh trăng hiư̆m pă bia anăm abih pơnăm ha. Ta mĭn tơ kĭ yơh trăng lĕ brơi glĕ lĕ ƀu thâo. Ñu čih thêm tội ta, thêm tội ta, ñăn tơlơi tội ta hiư̆m pă. Ih ƀuh yơh. Lĕ tơ kâo pô ñu taih pơmă tăm yơh, ƀu ñăn. Dua wơr čuih ih dưi añ. Hơwơr čuih ƀu năm añ ta kơ brăm pih lĕ tơ čih tơ čan. ƀuh ih pơñen anai, tăp năng kĭ tơngan ih yŏng anai, tŏt yŏ pơ̆n tai kăn dưi, ñu mơ̆ng tĭt pơ ta. Tơlơi anŭn mơ̆n ƀă. Tơlơi kơnuk kơna cộng sản anai ñu lĕ snei kâo hmư̆ tơlơi anai ruă pran ai dih anai, Jrai ta lĕ. Ñu pia anai không có tội, đánh cho có tội. Có tội là nhân tội là đánh cho chừa. Brơi ih kơhmal. Ƀuh yơh. Snăn anai tơlơi kâo čang brơi jŏm thơ sa ayŏng adơi hrơi anai jing dŏ, dŭm hrơi lŏ ñu xét xử ñu pia. Mă mơ̆ng ngày 16 truh kơ anăp ñu lĕ kéo dài 10 ngày, có nghĩa là đến ngày 26 tháng 1 năm 2024. Hlăm anŭn kâo mĭn ayŏng adơi drơi anŭn hlơi pô thâo bruă anai, mdlê bruă anai, hlơi pô thâo blơi dih. Tơdah ih čang tŭm, đa ih čao tự do mơi sẵn sàng cung cấp thông tin kơ ih. Tơdah anŭn kơ mă ñĕk arăng čang lĕ đài Á Châu ñu pia toàn cầu yơh. Anai, sĕ sĕ tơlơi kâo blŭ ƀu djơ̆ tŭ mơ̆, ƀiădah anŭn kâo ƀuh anŭn, kâo nhân dịp ñu pia hrơi 16 tháng 1 năm 2024. Hlăm anŭn kâo blŭ ñu mơ̆ kâo laih anŭn ih kuñ lĕ ƀu kơ tlôn. Kâo čang lu hĭn tơ anŭn lŏ. Djơ̆ sa čô, 1000 čô, 2000 čô. Anŭn yơh. Anŭn phung ayŏng adơi ƀơi Mi ñu lĕ anŭn ƀuh lih, ô, tơm đài Á Châu tự do anai dih. Ih đăng ký lŏ ƀơi. Laih ih mâo prăk mơ̆. Ƀuh ƀă kâo. Ih lĕ kiăng kơ prăk dơ̆ng. Pơ kâo blŭ mrơi dih anŭn kơ tui duah kâo kơ ñu kâo lĕ. Ih mâo tui ƀuăn mơ̆ ayŏng hĕ blŭ lĕ, kâo čang phone mơ̆ng ƀiă. Anŭn kâo mâo jing, kâo hlăk dŏ sang ayŏng adơi anŭn ƀing čuar kâo pioh kơ ñu ƀiă mơnit mông. Kâo čang ră lĕ kơ nhân dịp ñu hrơi ƀiă đa kơ plei arăng phat kơđi. Ayŏng adơi dih. Ih lăng ayŏng adơi anŭn mâo 94 čô. Ih ƀuh mơ̆, arăng čăm ping theng kơnua hrăp laih dŏ sang mơnă war, anai hĭn nao tơ anŏ ñu pia lưu động anŭn pơ ƀôn sang. Đánh giá brơi snei dih. Ƀiă ñu mơ̆ nao ra tòa ôh, tơ tòa ñu pia tòa án nhân dân. Anŭn yơh. Tỉnh, mơdah anŭn trung ương dih. Snăn či čang bruă ñu ngă anŭn ñu soh hlăm quốc tế, ƀiădah djơ̆ hlăm bruă ñu čang. Djơ̆ laih. Anŭn kâo ƀuh ưm anai kâo livestream mơ̆. Ñu ngă snăn ñu pia anŭn xét xử lưu động. Ñu đã vi phạm ñu pia luật quốc tế. Ƀiădah ñu bổ thêm ñu pia anŭn sự răn đe. Yơh. Để ñu pia anŭn brơi nhân dân ta, ƀôn sang ta huĭ. Brơi song kơ ngŏ. Anŭn tơ nhân dịp ñu pia anŭn kơ tơlơi ñu ka phat kơđi ka sir anai. Tơ ƀu huĭ ôh, tơ sa čô mơnuih kơpă. Tơ ƀu huĭ ôh. Tơlơi ñu pia anŭn arăng êmuh tơ, tơ có quyền trả lời. Trả lời yơh. Tơ ƀu huĭ ôh. Tơdah anŭn tơ huĭ anŭn jing anŭn tơ mất quyền lợi. Anŭn snăn kâo ayŏng adơi. Bơni ih lu, bơni abih bang mĕt wa. Anai tui ta ƀuh anŭn kiăng rĭm čô ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ră anai ta dŏ anih ataih ƀôn kơbui, ta dŏ pơ Mi, ta dŏ Canada, ta dŏ New Zealand. Djăp čar, brơi ană ƀôn sang ta hlâo thâo pơdah đĭ, Yuan pia lên tiếng, kơ bruă ñu phat kơđi kơ ană ƀôn sang Dega ta. Sĭt nik yơh ta hmâo đa, ta ƀu dưi djru ôh ayŏng adơi ƀôn sang ta hăng tơlơi prăk mah. Ta dưi djru hăng tơlơi pơhiăp ta, ană ñu hmâo rơngiă prăk ôh ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ta lĕ kiăng hmâo prăk, ih dưi krŭ đĭ čar. Ƀu djơ̆ ta rơgơi kah, ta thâo djru kơ arăng hmâo ôh. Ră anai kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ih hơpŏh. Tŭ ơm pĭt, pơkơdơ̆ng kơ Yuan ngă bruă anai. Hiăp đĭ lĕ Yuan soh. Prai kơ ană ƀôn sang Dega ta. Yuan ƀu djơ̆ tah mă bruă lŏn ala hmâo mơnuih mơ̆ng kơbui anai phat kơđi anai pơdjai ană Dega ta. Tơlơi anŭn tŭ yua jing arăng yap, ƀôn sang Dega ta yap ta krŭ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh lĕ kiăng rơgơi kah ngă kơđi čar. Kiăng hmâo pơdrŏng kah hmâo prăk kah dưi ngă kơđi čar. Djru kơ ană ƀôn sang hmâo ôh ayŏng adơi. Kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ih dưi mơ̆n. Yua anŭn tơlơi yôm ta kiăng abih bang bruă Yuan pia đoàn kết hăng tơlơi pơhiăp anai. Pơtlưh Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ƀu djơ̆ ta yua phao kơtuang ta arăng yua sui laih. Ră anai ñu thua ta anai yua hăng tơlơi thua hăng gih ră. Hăng pô pơhiăp ađô pơđông asăp yơh. Anŭn anai Yuan rŭng pơmă anai. Djăp čar. Tui bruă anai kâo hiăp lĕ plơi pla dih ruă ruê. Ñu hiăp tă djăp plơi, anăm hmư̆ hiăp ôh Ama Lư, anăm hmư̆ hiăp ôh Ama Sơn, anăm hmư̆ hiăp Y Thanh, anăm hmư̆ hiăp ôh Ama Ju. Ƀing ñu ƀing ƀlŏr, hmâo sa huă ñăm ƀơ̆ng ôh ñu lĕ. Ƀing ñu hmâo tơlơi dưi ôh. Lĕ ƀing ñu hiăp anŭn ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ ôh ñu lĕ. Chính thức Đảng Cộng sản ta mơ̆ hmư̆ ta hiăp lu. Snăn kâo čang lĕ blang ƀiă kơ tơlơi dua anai. Ñu lĕ 53 čô ñu lĕ anŭn cái tội khủng bố, muốn lật đổ hay là muốn chống ñu nhà nước, nhân dân. Ƀiădah anŭn, ih ƀuh. Lật đổ chính quyền kơ tơlơi anŭn ƀôn em ta anŭn, hrơi 21 mlan 4. Ƀiădah anŭn ñu công an nhân dân, bộ đội nhân dân, cơ động nhân dân. Ƀiădah anŭn không bảo vệ người dân mà bảo vệ phung mâo prăk piăng dih mâo có quyền dih. Ti anŏ. Ở đâu công bằng chỗ nào, công lý chỗ nào. Yơh mơ̆. Anai kơ ƀing djă phao djă kơtuang blah ñu, mơnah ñu, ñu pia anŭn, sĕ sĕ ñu lĕ nhằm muốn lật đổ hay là nhằm chống nhà nước của nhân dân. Hay là chính phủ nhân dân. Pơ anŏ ƀôn em ta anŭn si ngă. Ƀôn sang djă phao kơtuang mơ̆. Ñu tŏ ia ƀu brŭ ƀu hiă ƀôn em ta. Ƀôn sang ƀu brơi ôh huĭ. Tơlơi ia ƀu brŭ ƀu hiă anŭn tưp. Tơlơi ruă kơnuă ƀôn sang. Laih anŭn mơnê ba tian. Djŏp nơm ta. Ih ƀuh mơ̆, ñu ƀu dŏ ôh ƀôn sôm sang. Ñu lĕ nhà nước nhân dân, bộ đội của nhân dân, công an nhân dân, tiếp tục nhân dân. Ñu dŏ kơ ƀing mâo prăk piăng anai. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Ñu pia dua nah anŭn hoàn toàn trái ngược. Snăn anai brơi mơdih kâo laĭ tơ̆n. Tỷ lệ công an nhân dân, tỷ lệ nhà nước nhân dân, tỷ lệ ñu pia anŭn, công an nhân dân lĕ bộ đội nhân dân, mgang nhân dân, mgang. Ƀu tạo điều kiện công ăn việc làm cho nhân dân ôh. Laih anŭn cướp đất của nhân dân. Ñu pia tịch thu đất của nhân dân, laih cưỡng chế nhân dân. Ƀu mă, lĕ djŏ mơ̆n, hoàn toàn djŏ. Djŏ laih. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tlaih čun brơi ih pơñen, pih păng djăp čar djăp anih brơi ih thâo pơgang, brơi pơhiăp brơi kơ ană ƀôn sang ta ră anai arăng tŭ phat kơđi, ƀing Yuan rŏh pơphat kơđi ră anai. Brơi ta tơgŭm gŏp tơlơi pơhiăp, gŭm gŏp tơlơi pơmĭn, tui hăng tơlơi pơhiăp đĭ, brơi tar ƀar lŏn ala anŭn thâo. Pô phat kơđi ƀôn gŭm, čar tač rơngiao, tòa án laih, mơ̆ng anai pơ anăp arăng kơsem lăng, laih dơ̆ng arăng mă bruă ƀing Yuan anai dơ̆ng. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai New Free, mơčih tơlơi tơlơi.